Attere vavi oculos meus, qui habitas in celis, accessi quod oculi servorum, in manibus dominorum suorum, si quod oculi ancile in manibus domine suum, ita oculi nostri ad dominum Deum nostrum donec misereatur nostri, miserere nostri domine miserere nostri, quia multum repletis sumus despectione, quia multum repleta est anima nostra, opprobrium abundantibus et despectio superbis, gloria Patri et Filii, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.